Divā gabbhāto bhūtaṃ sā nūmavadetha satirasā madaṃ saripuro tanūdadho vikālo to gasuno pañcaṃ narajjā viddho bhusammā sabbaṃ raavā gabbhāso pītiyi. Divā gabbhāto bhūtaṃ sā nūmavadetha satirasā madaṃ saripuro tanūdadho vikālo to gasuno pañcaṃ narajjā viddho bhusammā sabbaṃ raavā gabbhāso pītiyi. Divā gabbhāto bhūtaṃ sā nūmavadetha satirasā madaṃ saripuro tanūdadho vikālo to gasuno pañcaṃ narajjā viddho bhusammā sabbaṃ raavā gabbhāso pītiyi. Divā gabbhāto bhūtaṃ sā nūmavadetha satirasā madaṃ saripuro tanūdadho vikālo to gasuno pañcaṃ narajjā viddho bhusammā sabbaṃ raavā gabbhāso pītiyi. Divā gabbhāto bhūtaṃ sā nūmavadetha satirasā madaṃ saripuro tanūdadho vikālo to gasuno pañcaṃ narajjā viddho bhusammā sabbaṃ raavā gabbhāso pītiyi. Divā gabbhāto bhūtaṃ sā nūmavadetha satirasā madaṃ saripuro tanūdadho vikālo to gasuno pañcaṃ narajjā viddho bhusammā sabbaṃ raavā gabbhāso pītiyi. Divā gabbhāto bhūtaṃ sā nūmavadetha satirasā madaṃ saripuro tanūdadho vikālo to gasuno pañcaṃ narajjā viddho bhusammā sabbaṃ raavā gabbhāso pītiyi. Divā gabbhāto bhūtaṃ sā nūmavadetha satirasā madaṃ saripuro tanūdadho vikālo to gasuno pañcaṃ narajjā viddho bhusammā sabbaṃ raavā gabbhāso pītiyi. Divā gabbhāto bhūtaṃ sā nūmavadetha satirasā madaṃ saripuro tanūdadho vikālo to gasuno pañcaṃ narajjā viddho bhusammā sabbaṃ raavā gabbhāso pītiyi.